Bitki iki yılda Gagauziyanın şkolalarında üürenän uşakların sayısı 200 kişiyä zeedelendi. Ama başlayarak 2022-ci yılın hederlez ayından ana-bobalar alıp uşakların dokumentlerini şkolalardan başka devletlerä giderlär. Были родители, которые забирали своих детей. Dalgalanıp komuşu devletä durumnan hem ekonomika durumunnan bizim devletimizdä vardı öleleri, angıları beklämeyip üürenmäk yılının sonunu uşakları şkoladan aldılar. Социально-экономическим положением в нашем государстве. Çok Maydan küüyünün Födor Yanioglu adına liţeyindä 200 uşak üürenerlär. Bitki üç ayda 12-si aylelerinnän başka devletlerä yaşamaa gittilär. Первоначально как-то было, что оставляет бабушкам, например. En ilkin gidärdilär brakıp uşakları babularınnan, ama bitki vakıt alêrlar hem uşakları, hem babuları başka devletlerä yaşamaa. Yazın süresindä 12 uşak gittilär. У нас за лето выбыло 12 детей. Üüretim bakanı nışannadı, ani Gagauziyanın üüretmäk kurumnarından 500 uşaktan zeedä çıktılar. За летний период из школ. Yazın vakıdında şkolalardan 262 uşak gittilär. Bu nicä bir gimnaziya. Bu pek büük bir sayı. Uşak başçalarından da 249 uşak çıktı. Практически одно учебное заведение. Moldova devletin statistika bürosunun sayılarına görä, bitki sekiz yılda devletin yaşayannarın sayısı 200 bin kişiyä azaldı. Alöna Terzi, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.